Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэрбит уһуктуоҕуҥ, туруоҕуҥ саҥа күн үүннэ. Барыгытыгар саҥа күн үүммүтүнэн үтүө сарсыарданан истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, бу саҥа күн биэрии устата биһиги эһиэхэ үтүө сыһыаны, итиэннэ туһалаах иһитиннэриилэри, сонуннары, күүстээх энергияны барыгытыгар дьиэҕитигэр ыытабыт. Оттон биһигини кытары саамай үтүө сонуннар уонна бары ситиһиире арыаллаатын. Бүгүн атырдьах ыйын 23 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ буолар. Эһигинниин бииргэ буолуоҕум мин Петр Кулаковскай. Дьэ, көмүс күһүҥҥүгэ күннэргэ үктэнэрбит, балаҕан ыйын бастакы күнэ үүнэрэ буолара номнуо аҕыс эрэ күн хаалла. Бу хаалбыт күнү дьэ баттаһа эһиги атырдьах ыйыгар былааннаабыккытын барытын толоруҥ, ситиһэ сатааҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн отон буһарааччы ол эбэтэр кыра хомурдуос күнэ буолар эбит. Онон кыра эрдэхпититтэн биһиги бары бэркэ диэн билэбит. Норуокка биллэрини Боже, Боже, Божья коровка биһиги эппитигэр хааммытыгар итиэннэ таҥаспытыгар олордоҕуна биһиги ыламмыт тутан ыламмыт баҕа санаабытын ыра санааларбытын киниэхэ этэбит, сипсийэбит уонна халлааҥҥа ылан ыытан кэбиһээччибит. Оччотугар хайдах ара аҕу уонча бырыһыана диэтэх албыннаабат эбит булахпат туолааччы, онон эһиги бүгүн айылҕаҕа тахсар түгэҥҥитигэр бу хомурдуоһу көрөр түгэҥҥитигэр хайаан даҕаны итини оҥорон көрүөххүтүн сөп. Оччоҕуна баҕа санааларгыт, ыра санааларгыт хайаан даҕаны туолуохтара. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, WhatsApp-ытын ыытыаххытын сөп, 894 279 22 62. Ото халлааммыт биһиги көмүс күһүҥҥү күммүт дьылбыт күнтэн күн кылгаан иһэр, ол эбэтэр бүгүн номнуо күммүт аҕыс час биир мүнүүтэҕэ киирэр, лаппа хараҥарар эбит. Отон күһүҥҥү күммүт бүгүн күнэ-дьыла хайдах буолуоҕай? Күн-дьыл билгэтин халлаан туругун көрүөҕүҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, сарсыарда 6 чааска киин улуустарга бүгүн 94 градус сылаас, күнүһүн 122, илин эҥэр 77, күнүс 21, 23 градус, соҕуруу улуустарга 13, күнүс 17, 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11, 13, күнүс 17, 20 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан сарсыарда 12, 14, күнүс 19, 21, арҕаа улуустарга 10, 11, күнүс 17, 20 градус. Халыман диһир улуустарыгар 5, 10, күнүс 15, 24, Дьааҥыга 7, 10, күнүһүн 14, 19 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 9, 10, уонна күнүһүн 11, 14 градус сылаас туруоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 13 градус сылаас, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар илинтэн сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Уонна күнүһүн сүүрбэ, 23 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит аска-үөлгэ кини аһы үөлү атыылаһыыга төһө болҕомто уураҕытый билиҥҥи курдук атыыһыт дэлэйбит кэмигэр ас-үөл хаачыстыбатын олус диэн үчүгэйдик көрөн баран биирдэ маҕаһыынтан ылыахха наада буолар. Ол курдук полиэтиленҥа сууламмыт эттэн аһылык буорту буолар түгэнигэр салгын киирэн үллэр симэһинэ болоорор эбит. Буортуйбут үрүҥ ас хаата үллэр эмиэ куһаҕан аһайбыт сыттанар. Арыйан көрдөххө көөнньүйбүт, уста сылдьар хабахтардаах уонна аһыы амтаннаах буолуон сөп. Эргэрбит арыы таһа хараҥа араҕас өҥнөнөр, амтана эмиэ ахтыйар, сибиэһэйэ суох сыыр урут быһыллыбыт сиринэн хараарар, саһарар уонна муннуктара тоһуту тоһута бараллар эбит. Ити курдук ити сүбэлэри эһиги көрдөххүтүнэ, маҕаһыынтан эһиги срогун боросуойутахха көрөн ыларгыт үчүгэй табыгастаах буолуоҕа. Билигин республикабыт сүрүн сонуннарын көрөн аһыаҕыҥ. Эфиргэ Саха сир информационнай биэрии хастырдаҥы таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тайтонов үлэлиибин. Үтүө хастырданан. Бэс ыйын бүтүүтэ Благовещенскай куораттан Мытаах нэһилиэгэр 15 тигээйи уйатын массыынанан тиэйэн аҕалан Эбэ алааһыгар олохтообуттара. Ыҥырыалары Дьиикимдэ орто оскуолата үөрэтэр, чинчийэр бырайыак быһыытынан көрөр-истэр. Киэн сыһыылаах сиргэ тигээйилэр ордук олохсуйан, мүөтү өлгөмнүк биэрэллэр диэн уйалары көрөөччү Снежана Чемзова үлэтин үгэнин быыһыгар кэпсиир. Тигээйилэрин кытта дьиэлэспит Снежанна сайын устата оскуола оҕолоругар тигээйилэр олохторун үлэлэрин, туһунан сиһилии үөрэтэр эбит. Онтон среднерусскай диэн ылбыппыт быйыл бэрбиэркэлээммит арый да улахан хоостор эбит дальневосточный дарылааччыбыт. Онтон среднерусскай бэтим наһаа Туоҕа уохтар. Куһаҕана уохтар үчүгэйдик. Арай да хахха буолуохтаах, күн үчүгэйдик көрөр буолуохтаах уонна эбээт уу баар буолуохтаах аттыгар. Ону манан бу чугас үрэх баар. Эбээт уулуур. Наммет оҥороругар уунан эмиэ туһанар. Тигээйилэр дьиэлэригэр арыаллааччылаах эрэ буоллахха сатанар. Оһуоба былыттаах, ардахтаах күҥҥэ. Биир дьиэ кэргэҥҥэ 60 сүүсчүкэ тыһыынчаҕа тиийэ тигээйилэр ыаллаһаллар эбит. Үчүгэй кэмҥэ злойдара суох диэххэ сөп. Күннээх кэмҥэ билигин күнэ суох, ол иһин билигин арый даҕаны хайах кыһыырыахтарын сөп. Тоҕо диэн билигин бары көппөхөлөр бары уйаларыгар олороллор. Бу көрөр иһиппит биир туох эбит дьикти оруоллаах эбит. Бу буоллаҕына ууга саахары буккуйаннар маннык сироп оҥороллор эбит. Тигээйилэр буолла бу бүгүҥҥү курдук былыттаах, ардахтаах күҥҥэ ыраах хонууга көппөккөлөр. Мантан бу сироптан кинилэр аһааннар мүөт таһаараннар мүөттэрин оҥороллор эбит. Мытаах тигээйилэрэ төһө да эбэни хойутаан буллаллар, эбиитин адаптацияларын ыараханнык аасталлар, мантан күһүн мүөтү биэриэхтэрэ диэн эрэнэллэр. Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Мытаах, Эбэ, Горнай. Быйыл республикаҕа 66 тонна сыыр оҥорон таһаарыахтара. Күн бүгүн үрүҥ илгэттэн тахсар продукцияны Өлүөхүмэҕэ, Аммаҕа уонна Кыралаан Хаҥаласка, Чурапчыга уонна Бүлүүгэ буһаран таһаараллар. Ол иһигэр кладовая Өлүөхүмэ тэрилтэ сылга ортотунан 4 тахса тонна сыыр оҥорор. Онтон аммалар 10-тан тахса тоннаны быйыл былаанныыллар. Маныаха араас технология туһаныллар, холобура, аммалар голландскай ньыманы сэргээтилэр. Чурапчыга копченая адыгейскай сыыры оҥороллор, бүлүүлэр сүнньүнэн сымнаҕас сыыры таһаараллар. Ол гынан баран билигин даҕаны нэһилиэнньэ баҕатын толуйар гына элбэх продукция тахсыбат. Ол иһин сыыр оҥорор сыахтары оборудованиенан хааччыйыыга болҕомто ууруллар. Быйыл техническэй модернизация программанан республикаҕа 120 мөлүйүөн көрүллэн турар. Улууска бар тэрилтэлэр бэйэлэрин производстволарын уларытан сыыр оҥороллоругар диэн технология, оборудованиелар буолтарына, Тантыхайсы министерствотынан анал программалар бааллар. Бу программа холобура сыл аайы биһиги сүүстэн тахса мөлүйүөн переводка тэрилтэлэргэ техническэй, технологическай модернизацияҕа харчы көрөбүт грандары. Бу грандары тэрилтэлэр мотон сыллата переоборудование оҥороллор. Амма улууһун биир бөдөҥ Болугур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын Липпэлээх сайылыгар күн бүгүн үлэ үгэнэ. Ыанньыксыттар бэриллибит былааны толорорго күннэтэ күһэллэллэр. Былаан биир ыанньыксыкка 5 тоннаҕа тонна диэн тиэриллэн турар. Бэлиэтээн эттэххэ, Болугур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива улуус биир улахан тэрилтэтэ. Кинилэр сүрүннээн бурдугу үүннэрэллэр, сүөһүнү, сылгыны иитэллэр. Күн бүгүн манна 600-тэн тахса хороҕор муостаах итиэннэ 500-тэн тахса сыспай сиэллээх бар. Болугурдар сайынын ынахтарын үс айылыынан көрөллөр-истэллэр. Күн бүгүн Липпэлээххэ 5 ыанньыксыт 105 ынаҕы көрөр. Быйыл то күнүскүлээммит иин үүппүт эбиллэн бэйэбит даҕаны ынахтарбыт тааныстара диэбиккэ үчүгэй биэс доярка бэттэн тахабыттаахпыт биир бэккэлиинэх Былааҥҥа тиин хайдаай? Былааммыттан пока туон диэххэ дуу аҥарына туордуу баалах. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Үтүө сонуннардаах биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанан туран саҥа күн биэрэбитин салгыы ыытабыт. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ, оттон бу нэдиэлэ устата өлгөмнүк, күһүҥҥүтүк, быйаҥнык ардаата. Аныгыс нэдиэлэҕэ ардыаҕа дуо, халлааммыт туруга хайдах буолуоҕай? Бу манны тускул билгэтиттэн билигин билиэҕиҥ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан иккис паабы бэлиэтээтибит. Быйылгы сыллаахха таҥартын көтүтэ илик, онон иккис пааһа бардаҕа көтө-көтө биллэн ааста. Аны үһүс пааһабы атырдьах ыйын 29 күнүгэр бэлиэтиэхпит. Бу кэмтэн төлөрүйбэт күһүҥҥэ үктэнэбит. Билигин атырдьах ыйын 24 күнүттэн 29 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҕүҥ. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин халлааммыт үчүгэй турар, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 13-14 градус, күнүһүн 24-23 градус. Онто кэлэр да бу нэдиэлэ устата барытыгар үчүгэй күннэр тураллар. Нэдиэлэ бүтүүтэ 22-19, онтон түүнүн 11-14 градус буолуоҕа. Уонна дьэ киин улуустарга суббота күн, бэдиэнньик күн, оптуорньук күн уонна чэппиэр күн ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга дии үрдэ улахан ардах кэлэн ааста, аны билигин киин улуустарга кэлэн түһэ турар. Ол курдук холобура билигин Бүлүү бэлэҕин улуустарга түүнүн 12-13 градус, күнүһүн 21-20 градус. Уонна өссө бу вторник күнүһүн 23 градуска тиийэ сылыйыаҕа, түүнүн 12 градус. Уонна дьэ билигин ардаҕа суох үчүгэй күннэр тураллар Бүлүү өҥөр. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга дьолох манна тохто эмиэ халлаан үчүгэй сайыҥҥылыы турар. Ол курдук холобура түүнүн 12-13 градус, күнүһүн бала 25-28 градуска тиийэ куйаарар. Онтон бу нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана симмиир 24, 25 градус курдук буолуоҕа түүнүн 10-14 уонна ардаҕа суох кураан күннэр тураллар. Аны Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн диги буоллаҕына билигин да халлаан эмиэ үчүгэй. Күнүскү өттүгэр 19-18 градус, түүнүн 9-8 градус. Ол гынан баран манна эмиэ субуота өрөбүл диэки эмиэ ардахтаах. Онтон кэлэр күннэргэ ардаҕа суох. Уонна градус эмиэ сайыҥҥылыы 19-18 градус күнүһүн түүнүн 8-12 градус буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга буоллаҕына эмиэ ардах улахан суох. Ити арай өрөбүл күн кыратык ардаана ааһыаҕа, онто аты күннэргэ барыта үчүгэй күннэр. Күнүһүн 24, 21 кырааска тиийэ сылыйар, түүнүн 13-12. Онтон нэдиэлэ бүтүүтүн саҕана 21, 22 буолуоҕа күнүһүн, түүнүн 10-11 градус буолуоҕа. Сайыҥҥылыы температура турар диэн диэххэ наада. Яны Халаман Дигир да улуустарыгар эмиэ хаалсыбат ол курдук холобура билигин үчүгэй күннэр тураллар. Күнүс көттүгэ 21, 23 градуска тиийэ сылыйа турар. Түүнүн 14-13 градус, онтон нэдиэлэ бүтүүтэ саҕана түүнүн 8-11 буолуоҕа, онтон күнүһүн 20-17 градус, уонна дьэ бу субуота уонна өрөбүл диэки ардахтаах буолуоҕа. Аны дьэ арҕаа Арктика улуустарбытыгар дьэ бу улуустарбыт биһиэхэ элбэҕи погоданы оҥороллор, тоҕо диэхин кинилэргэ ылыйдаҕына биһиэхэ алыйар, кинилэргэ тымныйда биһиэхэ тымныйар. Онон былаана билигин Арктика улуустарыгар үчүгэй бай күннэр тураллар. Холобура бу Тиксиигэ билигин түүнүн 8-9 градус, күнүһүн 10-14 градуска тиийэ сылыйар, онтон вторник күн манна түүнүн 12, күнүһүн 19 градуска тиийэ сылыйар. Бу хаһан да буолбатах дьэ бу история буолар, ол курдук холобура маннык сылыйыыта бу Тиксиэҥэр биирдэ эмэ буолааччы. Онон дьэ үчүгэй күн-дьыл кэлэрин туоһулуур. Атырдьаҕын 26 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини гынарга табыгастааххын. Күнтэн быаҕытын төлөрүтүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дойду премьер-министрэ Дмитрий Медведев үлэ министиэристибэтигэр түөрт күннээх үлэ нэдиэлэтин туһунан этиини киллэрдэ. Оттон маныаха дьон-сэргэ норуот хайдах туох санаалаах эбитий? Бу туһунан билигин ыйытынньыгы көрөн ааһабыт. Мин бэйэм тус санаабар түөрт күннээх диэн үлэ күнэ олус аҕыйах дии саныыбын. Хим биир, ну, биэс күннээх хаамай туох, нучулар эттэххэ оптимальный. Икки күн хиннянарбыт дьиҥэр хэп көрдүгэ, дьиҥ дьиҥинэ. Отон Арай возрастной оҥордохторуна буолуон сөп эбит холобура. Түөдэн биэһиттэн иҥин холобура оннук үлэлиир. Уонна кыргыттарга, дьахталларга ити тугун бириэмэтин көрүөбүттэр. Тоойудаха ийээн ала диэтигэр уотугар кыһалҕата диэн элбэх буолла дии. Түөрт күн үлэлиир диэн нэдиэлэҕэ наһаа кылгас сыһаныбын мин. Биэс да күммүт хайда эрэ тиийбэт курдук. Онон биэс күннээх үлэ күнэ диэн саамай сөптөһөнөбүн. Түөрт күҥҥэ успейдаабаппыт. Понедельникка планерка. Күнүҥ аҥаранна бүтэр. Оччону улаата эйиэхэ хас күн хааларый? Оло аҕыйах күн хаалар үлэлииргэ. Түөрт күҥҥэ мин сөбүлэһэбин. Тоҕо даҕаны ынньамылбыт элбиир уонна киһи кэм ынньанан мин санаабар түөртэ ордук диибин. Биһи уже үөрэннэхпит ди биэс күн үлэлииргэ. Түөрт күн аҕыйах төбөтөр сөп дуо? Аҕыйах буолу дьаһаныбын. Икки күн сынньалаҥҥа сөп дии. Биһиги үлэбит тэрилтэлэр буоллахха, оҕолор биһиэхэ 5, 7, 12 күҥҥэ кэлэллэр. Ону түөрт күн үлэлээн баран үс күнүгэр, холобура нэдиэлэ үс күнүгэр оҕолор дьарыга суох буолаллар дуу, өйдөнүллүбэт аҕыйах дии саныыбын. Саҥа күн биэрэбитин салгыы ыытабыт. Эдэр дьиэ кэргэн диэн ааттаах республика иитинэн ыытыллар улахан тэрээһин этэҥҥэ ааста. Оттон бу конкурс күрэх туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Саха Республика социальнай сайдыы министиэристибэтин кылаабынай исписэлииһэ Светлана Николаева. Үтүө сырна Светлана. Дьэ бу күрэхпит хаһыс сылын быйыл ыытылыннай, төһө элбэх кыттааччы кыттыыны ыллай? Дьиэ кэргэн конкурспут биһиэхэ 2002 сылтан ыытыллар. Холобура быйыл эдэр дьиэ кэргэн конкурспутугар 22 ыал кэлэн кыттыыны ылла. 18 улуустан, ол иһигэр хоту ыраах ытар улуустартан. Ол сүрдээх тэрээһиннээхтик ааста диэн этиэххэ наада. Кыайыылаахтарынан оттон бүгүн биһиги студиябытыгар аҕыйах мүнүүтэнэн дьэ кыайыылаах дьиэ кэргэни кытары көрсөн кэпсэтиэхпит. Оттон дьэ бу дьиэ кэргэн күрэҕэ эһнаҕар саха ыалыгар тугу биэрэрий? Бу конкурстар биһиэхэ алта номинациянан ааһаллар сөп. Нууччалыы эттэххэ семья хранитель традиции, сельская семья, молодая семья, многодетная семья, кочевая семья, золотая семья диэн. Кыайыылаахтар хас биирдии номинацияҕа Ил Дархан премиятынан наҕараадаланаллар. 300 тыһыынча холкуобай, онон Сахабыт сирин дьиэ кэргэттэрин барыгытын кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Маны тэҥэттэн бу эһи министерствоҕыт туох саҥа тэрээһиннэри бэлэмниир дьарый былааҥҥытыгар туох баар? Бу күҥҥэ биһиэхэ «Молодая семья» конкурс ааста. Ити этиллибитин курдук, өссө биэс номинацияҕа бу күрэхтэр буолуохтара. Биэс күрэххэ? Да. Бу ол эбэтэр бу сыл устата да? Сыл устата. Онтон кыайбыт семья сыл бүтэһигэр улахан фестивальга кыттыны уонна эһиил Россиятааҕы буолар всероссийскай конкурска кыттыны ылыаҕын сөп. Холобура, быйыл Үһэ Бүлүүттэн Васильевтар, Майтаконовтар дьиэ кэргэттэрэ «Семья хранитель традиции» диэн номинацияҕа кыайаннар, быйыл Москваҕа баран кыттыыны ылыахтаахтар. Олус үчүгэй. Сөп, Светлана, эйиэхэ иһитиннэриин тиэрдибиккэр махтал. Оттон биһиги билигин көрөөччүлэрбитигэр дьэ Чурапчыттан кэлбит бу эдэр дьиэ кэргэн диэн ааттаах күрэх кыайыылаахтарын, Ивановтар дьиэ кэргэттэрин көрсүөххэҥ. Баһаалыста, үтүө сарсыарданан. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Бу дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Герман Иванов үтүө сарсыарданан, кини кэргэнэ Елена Иванова уонна дьэ оҕолору ааттаталыахха Эдик, ханна баар Эдик? Эдик, Эдгар, Витя уонна Виолетта. Кырачааммыт кимҥэни? Виталий. Виталий. Чэ баргытыгар эҕэрдэ буолуохтун олус үчүгэй дьэ бу маннык кэрэ көстүүм барытык тэрбит эбиккит конкурска бэлэмнэнэн буллаҕа дьэ. Чэ аҕа баһылык быһыытынан дьэ дьиэ кэргэнин туһунан баһаалса Герман билиһиннэр эрэ. Үтүө сыданан биһи Чурапчы биэс оҕолоох дьиэ кэргэнэ буолабыт. Улахан уол Эдик асыс класс, быйыл Эдгар алтыс класс буолла. Витя первый класска киирэр. Оны бикки карачаанар саакка дьыллар. Бу күрэххэ төһө өр бэлэмнэннигити, төһө долгутуулаах этэй, Елена? Хайдах этэй? Аттан бу күрэххэ аан бастакы Чурапчы улууһугар түөлбэ түөлбэнэн маннык күрэх буолбут эһэ. Ол онно кыттыбыппыт, онно кыайаммыт улуус улуус киэнэ буолбута, нэһилиэктэри кытта. Онно кыайаммыт оттон бу республикаҕа кыттар чиэскэ тиксэммит үрдээн долгуйбуппут. Онно үрдээх түргэнник хомуллуулаах баатык бэлэмнэнэммит, улууспут эмиэ көмөлөһөн, түргэн маатык күүс көмө боланнар кэлэммит бастааммыт үөрүүбүт муҥура уохтуа. Дьэ, бүгүн оттон көрөөччүлэр бу көрөн олороллор, кыайыылаахха бу курдук 300 тыһыынчалаах сертификат бэриллэр эбит. Оттон бу ити Светлана мааҕын эппитин курдук сүүрбэкки дьиэ кэргэн кыттыын ылбыттара, кинилэр да төһө бэлэмнээхтэр этэй, уопсайынан хайдах күрэх ааспыта? Оттон күрэхпит сүрдээх тыҥааһыннаах этэ. Хаҥалас улууһугар орто дойду сиригэр буолбута. Бу министерство труда чэрчитинэн ыытыллыбыт күрэх буолан. Тыҥааһыннаах баҕайы сүүрбэк кыыл диэн тынһаа элбэх, 18 улуус, ыраах баай улуустартан кэлбиттэр. Уонна тытыҥааһыннаах баай уонна бастакынан били туохха эрэ Жеребьевкаҕа Жеребьевкаҕа бастакынан таламмыт олох бастакытынан наарһырдыбыт. Уонна Оннук үчүгэй эбит дьэ бастакынан. Бастакынан кыттар оттон бастай мин талбыппар кэргэним сөбүлээбэтэҕэ. Оҕолорум эмиэ тоҕо бастакын таллын диэбиттэр онтон буоллаҕына бастакы сылдьар үчүгэй этэ. Наһаа итиэтэ 36 градус ипитии сылааһа олох аһаҕас халлаан аны кып-кыра бачча элбэх оҕо Сылайан хаалыахтара. Сылайан хаалыахтара иннигинэн бастакынан кыттыбыппыт үчүгэй дии санаатым. Бастакынан кыттар үчүгэй. Сөп. Онон оҕолортон ыйытыам этэ дьэ Чурапчыга үөрэнэллэр. Бэйэҕэ тускунан дьэ кэпсээн эрэ тугунан дьарыктанаҕытый? Мин аатым Эдик диэн. Ыаллыхон оҕото буолабын. Бэйэм Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар ахсыс класс буоллум. Иллэҥ кэммэр мээчик өттүгэр спортка дьарыктанабын. Молодец. Улахан киһи быһыытынан оттон оҕолоргун барытын эн көрөҕүн. Бэйэ улаатынар. Оттон аны хаһыс класспын диэтин? Ахсыс класс. Ахсыс класс бол. Дьэ туох туох аналааххыный, туох идэтин ылыаххын баҕараҕын? Улааттахпына да. Улааттахпына мен полиция үлэтигэр киириэхпин баҕарабын. Онон интэриэһиргиэм. Дьэ бырааттаргын хайдах үөрэтэҕиний, туохха үөрэтэҕин? Бу кыра бырааппын тустууга үөрэтэбин, спорт өттүгэр ыыта сатыыбын. Онтон бу быраатым эмиэ бэйэм суолбунан гимназияҕа киирбитэ. Дьэ бырааттаргын кытары кэпсэтиэххэ дьэ үөрэх хайдаҕый, хаһыс класс буоллугутуй? Үтө күннэн мин атым Эдгар диэн. Мен Степан Кузьмич Макаров атын атынан Чурапчы гимназиятын алтыс класс болдум. Тустуунан уонна футболунан дьарыктанан. Онно ийэм дьаһайар фольклорунан дьарыктанан. Дьарыктанаҕын. Оттон дьэ оҕо иититигэр эһиги сүрүн болҕомтону туохха уураҕытый? Бу олох уу сахалыы сүбээтик хаҥараллар эбит. Оттон мин бэйэм бу эмиэ Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын гар фольклор халайааччыта буолабын. Фольклор кругун халайааччыта ньыгынан кыра дэхтэртэн то сахалыы куту иҥэрэммин сахалыы хаҥарда сахалыы саха тылбытын өрө тутаатыбыт. Туора уопсай маны дьиэ кэргэн остуол тула ини олорон ыллыыр ырыалаах булаайаххыт баҕар. Чара Виолетта. Виолетта. Кимэрэ? Бу микрофон Виолеттаҕа биэриэххэ пожалуйста. Мин аатым Нера? Виолетта Туллукчаан уһуйаан иитиллээччибин. Ити ыллыырбын сөбүлүүбүн, хоһоон ааҕарбын сөбүлүүбүн уонна Сэриигэ минэммин эйгэр итиибэр айанныам Хараппын эминэммин хара тиибэр дайыам Үөмэ хаамата дайыаманна дьүөрэ-дьүөрэ үктэнэм Тоҕусукка туухары торуокаан тэйэдарым Тоҕусукка туухары дьоруганан дайдарым Татыянам барахсан атыяңа үтүөкэн атын киһинигэр анньахтанан тиийэҥ да дыры-дыры-дыры-дыры гынна дыры-дыры-дыры-дыры-дыр найна-хай далбардах дыры-дыры-дыры-дыры-дыр найна-хай далбардах дыры-дыры-дыры-дыры-дыр найна-хай далбардах дыры-дыры-дыры-дыры-дыр дыр-дыр-дыр-дыр гынна хей Оо, наһаа үчүгэй. Дьэ, кырдьык даҕаныттан ырыа аргыстаах дьиэ кэргэн, оттон инники былааннарга өссө туохха хаталлары бу күрэх кэнниттэн кынаттаммыккыт буолуо. Аха, бу күрэх кэнниттэн оттон ахсынньы ыйыгар манна дьиэ кэргэн күрэҕэр туох ылбыппыт. Аха, онтукабытыгар бэлэмнэниэхпит, уонна оттон Чурапчыбыт, улууспут чиэһин көмүскүөхпүт диэн эрэннэрэбит. Инники былааммыт оттон сүрдээх киэҥ, эмиэ саҥа хайысхалары, саҥа сүүрээннэри киллэриэхпит. Уонна оттон сахабыт ырыатын тойугун син биир өрө тута сылдьыахпыт диэмин эрэннэрэбит. Молодецтар, наһаа үчүгэй. Дьэ, күөх экран нөҥүө биһиги көрөөччүлэрбит бу маннык курдук үчүгэй бастыҥ конкурс кыайыылаахтарын, Ивановтар дьиэ кэргэттэрин көрөҥүт үөрбүт-көппүт астымыт буолуохтааххыт. Эһигиттэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ иллээх-эйэлээх олоҕу, күөх халлааны, кытаанахтан кытаанах доруобуйаны тус барыгытыгар, бэйэҕитигэр эмиэ баҕарабын. Ситиһиилэри. Махтанабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһигиттэн билигин биэрибитин салгыы ыытабыт. Атырдьах ыйыгар оҕуруот аһа ситэр, силигилээн үүнэн турар кэмэ буолар. Оттон ырыынакка, маҕаһыыннарга оҕуруоппут аһын сыаната төһөнүй таҕыста дуу, түстэ дуу? Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова билистэ. Билигин тыа сиригэр оҕуруот аһа номнуо ситэн, дьон бэйэ үүннэрбит витаминнээх аһын хото сиир. Номнуо тууһуурга уонна кыһыҥҥы хаһааска диэн уурунан уонна мунньунан эрдэхтэрэ. Онтон Дьокуускай куорат олохтоохторугар оҕуруот аһыгар сыана төһөҕө диэри халбаҥныыр эбитий? Ол курдук билигин биир киилэ оҕурсу, помидор 100 солкуобайга тэҥнэһэр, онтон кабачок түөрдэн хортуоппуй киилэтэ 30 солкуобайтан 70 диэри халбаҥныыр. Сүбүөкүлэ 88-85, петрушка биир тутума 25, хаппыыста Капыыста 60 солкуобай. Саамай атыыга барар оҕуруот аһа биллэн туран оҕурсу уонна помидор, онно эбии сир аһын киллэриэххэ сөп. Дьон сиргэ куруук атыылаһыан иннинэ сибиэһэйин, сыанатын, онтон хайа сир оҕуруотун аһа буоларын сураһар. Атыыга өр барбатах оҕуруот аһын биирдиилээн атыылааччылар дьиэ кыылыгар диэн анаан биэрэр ыаллаахтар. Билин хына, конечно, түһэн турар. Уже этэргэ дылы бэйэбит помидорбут кып-кыһыл помидор тоҕуһун соккой боллу, хортуоску хүрбэ биэс соккойтан хаҕалаан киһи атыылаһыахха сөп. Онотон огурсу сыаната арыйча улаханнык түспэккэ турар. Ото билин биһиэхэ урут хагалар мене күннэрбет аһылыктара патиссон, кабачки, онно билигин уонна сир аһа бустолор, билигин манна моонньоҕон, хаптаҕас, сугун диэбит курдук сир аһа тобустолор уже атыылана турар. Былырыҥҥытааҕар уже холобур былырыын сугуну биэдэрин түөрт тыһыынчаҕа атыылаах буолуохтана, быйыл сугун үс аҥаар тыһыынчаҕа турар биэдэрэтэ. 24 күнүгэр 1853 сыллаахха Нью-Йорк штатыгар Саратога Спринг куоракка Джордж Крам диэн хара тириилээх биир ресторан шеф-повара аан маҥнай хортуоппу чипсытын астаабыт. Кини остуоруйата бу курдук буолар. Арай биирдэ рестораҥҥа мэлдьи сылдьааччы киһи ыһаары хортуоппуй аһары халыҥнык быһыллыбыт диэн сирбит, онуоха крам хортуоппуйу өсөһүгэр кумааҕы саҕа чараас гына кырбаан баран хатырыччы оргуйа турар арыыга ыһаарылаан ылбыт. Повар соһуйуоҕун иһин соһуйбут, сакаастааччы саҥа бүлүүдэттэн олус диэн астыммыт. Итинтэн ыла Саратовскай хатырыктар диэн дьон-сэргэ ортотугар киэҥ сэҥээрин ыланнар бу ресторан бастыҥ бүлүүдэтэ буолаллар эбит. Кэлин Крам 1960 сыллаахха бэйэтин ресторанын арынан остуолларыгар мэлдьи хортуоппу чипсылара баар буолбуттар. Онтон 1890 сыллаахха Уильям Тэппенден диэн атыыһыт маннык чипсылары кумааҕыга сулаан уулуссаҕа атылыыр буолбут. 1905 сыллар бүтүүтэ Америка төлө телеканалларыгар чипсы саамай элбэхтик рекламалар буолбут. Күн бүгүн Америкаҕа эрэ аҥардас чипсы сыл ахсын 6 миллиард долларга атыыланар эбит. Билигин оҕолуун, уруулуун сөбүлээн сиир биһириир астара буолар, бэл диэтэр оҕуруот аһыттан фруктаттан кытары оҥороллор эбит. Саха да сирэ туора туран хаалбат, сорох агрооскуола оҕолоро хортуоппуйтан чипсы эмиэ оҥороллор. Ол эрээри үгүс быраастар этэллэринэн бу ас киһи доруобуйатыгар буортулаах, онон бэйэни көрүнэн сиир булгуччулаах диэн биһиги сүбэлиибит. Ити курдук эһиги аскытын-үөлгүтүн көрүнэҥҥит, доруобуйаҕытын көрүнэҥҥит чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ күндү көрөөччүлэрбит. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри, бэлдьиэни күҥҥэ саҥа күн диэри эмиэ тахсыаҕа.